Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ. Ахӕм ныхӕстимӕ Хуссар Ирыстоны ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой. Мадзал сарӕзтой республикӕйы Намысы аллеяйы ӕнӕхуысгӕ арты цур. Уӕрӕсейы раззагдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты сын скодтой сӕрмагонд бынӕттӕ. 90 курсантӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр хабары тыххӕй радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Куыд раздӕрау, афтӕ спайда кодтам паддзахадон телерадиокомпани Ир-ӕй ист кадртӕй. Я клянусь беречь и приумножать боевые традиции прославленных защитников Родины. Я клянусь добросовестно изучать военное дело и бережно относиться к народному добру. 90 курсантӕй фылдӕр, куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ сты цӕттӕ. Уый тыххӕй ныр ӕфсӕддон уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ард бахордтой. Фӕстӕдӕр азӕлыд Хуссар Ирыстоны гимн. Курсанттӕ йын ӕмзард кӕнынц. Ацы мадзалы архайдтой Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министр инӕлар Гассеты Ибрагим, генералон штабы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Виктор Федоров, разамонджыты хӕдивджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Республикӕйы президент Бибылты Анатолийы номӕй курсанттӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Начали отдавать свой долг перед своей Родиной, приняв присягу. Желаю вам настоящим образом учиться военному делу и быть достойными ваших отцов, братьев, старших товарищей, которые в тяжелое время нашей республики отстаивали независимость нашей Родины. Да поможет вам Бог в время. Райгуырӕн бӕстӕйӕн аргъ чи кӕндзӕн, уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой сӕ ныййарджытӕ дӕр. Сӕ номӕй ӕмбырды архайджытӕм фӕсидт Цхуырбаты Кавказ. Человека, который помнит свою историю, который не забывает героев, героев своих, своей страны, наших великих предков, которые смотрят на нас сейчас на аллее славы. Я вас прошу, чтобы вы всегда были достойными этих великих людей. Никогда не опустили чести, знамени Осетии. Бузныджы ныхӕстӕ фӕкодтой курсанттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ацы бон сын уӕлдай ахсджиаг у. Хуссар Ирыстоны разамонджытӕн, стӕй ӕмбӕлгӕ министрадты сӕргълӕуджытӕн бахатыдысты сӕ хъуыдытимӕ. Уӕрӕсейы раззагдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм сын бацӕуыны фадат кӕй ис, уымӕй фӕбузныг сты. Ацы аз Хуссар Ирыстонӕй рацӕуджытӕн Уӕрӕсейы радих кодтой 16 бынаты, квотӕтӕ, зӕгъгӕ. Кады хъалагъур ӕмӕ курсанттӕ бацыдысты кадджын маршы. Ӕфсады ӕппӕты ахсджиагдӕр мадзӕлттӕй иу афтӕ ахицӕн. Хъулаты Юрий Къутӕрты Аидӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.